Baik, dimulai pada pertemuan 9, kita akan membahas tentang bab 8, yaitu terkait audit planning and materiality. Nah, secara garis besar, bab ini membahas bagaimana seorang auditor eksternal merancang strategi sebelum terjun ke lapangan. Intinya ada dua fokus utama, yaitu perencanaan audit dan juga menentukan materialitas. Nah, kenapa sih perencanaan audit itu wajib dilakukan oleh seorang auditor? Jadi bayangin aja kalau kita mau melakukan audit tapi langsung memeriksa dokumen tanpa rencana. Pasti berantakan banget. Nah, menurut standar audit ada 3 alasan utama kenapa perencanaan itu wajib dilakukan. Yang pertama, itu mendapatkan bukti yang cukup dan tepat. Biar KPI firm kita aman dari resiko hukum dan reputasi tetap terjaga. Lalu yang kedua, menjaga biaya audit tetap masuk akal, biar efektif dan efisien, jadi KAP kita tetap kompetitif di pasar. Lalu yang ketiga, menghindari kesalahpahaman dengan klien. Jadi biar jadwal nggak molor dan tidak berujung dituntut oleh klien karena ingkar janji. Nah, di tahap awal ini kita juga harus peka sama yang namanya professional skeptism atau skeptisme profesional. Kita nggak boleh asal bicara dengan manajemen klien. Jadi harus mempertanyakan bukti yang ada. Banyak kasus KAP besar kena denda jutaan dolar karena kurang skeptis saat merencanakan audit. Lalu ada empat fokus langkah dalam perencanaan audit. Yang pertama yaitu menerima klien dan perencanaan awal. Jadi sebelum menyetujui kerjasama dengan klien, kita harus investigasi dulu. Kalau manajemennya terindikasi nggak punya integritas, itu mending ditolak. Jadi uh, kalau misal klien pindahan dari KAP lain, kita sebagai successor auditor itu wajib berkomunikasi dengan predecessor auditor atau auditor terdahulu untuk tanya apakah ada masalah prinsip akuntansi atau fee yang belum dibayar. Tapi ingat, itu tetap harus minta izin klien dulu karena ada kode etik kerahasiaan. Lalu yang kedua, itu memahami bisnis dan industri klien. Kita nggak bisa mengaudit suatu perusahaan kalau misal kita itu nggak paham dengan resiko bawaan industri tersebut. Misal, resiko baju nggak luntur, atau ketinggalan zaman di industri fashion, atau mungkin resiko piutang macet di perusahaan pembiayaan atau pegadaian. Nah, kita juga harus mengecek transaksi hubungan istimewa karena rawan banget untuk dipakai memanipulasi laporan keuangan. Lalu yang ketiga ada melakukan prosedur analitis pendahuluan. Di sini kita membandingkan angka-angka laporan keuangan tahun berjalan dengan tahun lalu atau dengan rata-rata industri. Tujuannya buat melihat apakah ada tren atau fluktuasi aneh. Misal, kalau penjualan turun dari piutang melonjak tapi piutang melonjak tajam, nah ini red flag yang harus kita selidiki lebih dalam. Nah, lalu yang keempat ada materialitas. Nah, ini menu utamanya. Jadi kita akan bahas lebih dalam. Nah, sebenarnya apa sih materialitas itu? Sederhananya, materialitas adalah besaran salah saji, baik itu error ataupun fraud, yang kalau angka itu muncul bakal mengubah keputusan pengguna laporan keuangan. Kalau cuma salah catat 10.000 di laporan multinasional, itu tidak bisa dibilang material. Kalau salahnya 10 miliar, itu baru material. Nah, untuk menerapkan materialitas ini, ada 5 langkah di tahap perencanaan. Jadi langkah pertama itu menentukan preliminary judgment tentang materialitas ini. Nah, menentukan ini itu adalah total salah saji maksimum yang kita toleransi untuk laporan keuangan secara keseluruhan. Caranya kita pakai tolak ukur benchmark. Biasanya pakai presentasi tertentu, misal 3% sampai 6% dari laba sebelum pajak, total aset dan juga pendapatan. Lalu yang kedua, itu menentukan performance materiality. Karena kita tidak mengaudit laporan keuangan sekaligus, melainkan per segmen. Kita harus memecah angka materialitas
tadi ke tingkat akun. Angka performance materiality itu nilainya pasti lebih kecil dari preliminary judgment. Nah, untuk materi selanjutnya akan dijelaskan oleh rekan saya. Sistem pengendalian internal dan penilaian risiko. Pentingnya sistem pengendalian internal. Dalam kondisi bisnis modern yang sudah sangat bergantung pada teknologi, sistem pengendalian internal menjadi salah satu hal yang sangat penting. Banyak kasus peretasan dan kebocoran data yang menunjukkan bahwa perusahaan yang tidak memiliki pengendalian yang kuat akan lebih rentan mengalami kerugian, baik secara finansial maupun operasional. Tujuan dari pengendalian internal yaitu ada tiga tujuan utama, yaitu yang pertama ada keandalan laporan keuangan, yang kedua efektivitas dan efisiensi operasi, dan yang ketiga adalah kepatuhan terhadap regulasi. Tanggung jawab manajemen dan auditor. Yang pertama yaitu peran manajemen, di mana manajemen bertanggung jawab penuh dalam merancang dan menjalankan sistem pengendalian internal. Namun ada dua hal penting yang harus dipahami, yaitu keyakinan memadai, di mana pengendalian tidak menjamin 100% bebas kesalahan. Yang kedua, keterbatasan sistem. Masih bisa terjadi kesalahan manusia, kolusi, atau penyalahgunaan wewenang. Yang kedua yaitu peran auditor. Auditor itu bertugas memahami dan menguji efektivitas pengendalian internal, terutama yang berkaitan dengan laporan keuangan. Untuk perusahaan besar, auditor bahkan harus memberikan opini khusus terkait efektivitas pengendalian internal. Kerangka COSO, 5 komponen pengendalian internal. Yang pertama ada lingkungan pengendalian, yaitu dasar dari seluruh sistem pengendalian. Lingkungan ini mencerminkan sikap manajemen terhadap pentingnya kontrol, termasuk nilai etika, struktur organisasi, dan tanggung jawab. Yang kedua, penilaian risiko. Perusahaan harus mampu mengidentifikasi dan menganalisis risiko yang bisa menghambat pencapaian tujuan. Risiko ini termasuk risiko teknologi yang saat ini semakin penting. Yang ketiga, aktivitas pengendalian, yaitu berbagai tindakan nyata untuk mengurangi risiko, seperti pemisahan tugas, otoritas transaksi, dokumentasi yang baik, dan pengamanan aset. Yang keempat, informasi dan komunikasi. Sistem harus mampu menghasilkan informasi yang relevan dan disampaikan dengan baik kepada pihak yang membutuhkan. Yang kelima yaitu pemantauan, yaitu pengendalian harus terus dievaluasi agar tetap efektif. Biasanya dilakukan melalui audit internal atau evaluasi rutin. Baik, perkenalkan, nama saya Muhammad Sulaiman Sulagi. Di sini saya akan menjelaskan mengenai materi pada pertemuan ke-11, yaitu mengenai kertas kerja audit atau working paper. Jadi kertas kerja audit ini merupakan seluruh dokumen yang dibuat dan dikumpulkan oleh auditor selama proses audit. Nah, dokumen ini berisi prosedur audit yang dilakukan, bukti yang diperoleh, analisis yang dibuat, serta kesimpulan yang digunakan sebagai dasar pemberian opini dalam audit. Kemudian kertas kerja audit sendiri terdiri dari dua jenis. Yang pertama kertas kerja permanen, yaitu dokumen yang informasinya masih relevan untuk audit tahun-tahun berikutnya, seperti akta pendirian perusahaan, struktur organisasi, dan kebijakan akuntansi. Dan yang kedua kertas kerja tahun berjalan, yang merupakan dokumen yang hanya berkaitan dengan audit pada periode tertentu, seperti neraca saldo, jurnal penyelesaian, dan hasil pengujian transaksi. Nah, dalam proses audit sendiri, auditor melakukan berbagai analisis seperti analisis saldo akun, analisis transaksi, dan perbandingan data keuangan antar periode, serta evaluasi terhadap sistem pengendalian internal dalam perusahaan. Nah, analisis tersebut membantu auditor untuk menemukan kesalahan atau indikasi kecurangan. Kemudian kertas kerja audit ini harus memenuhi beberapa kriteria, yaitu lengkap, akurat, jelas, sistematis, serta mudah dipahami oleh para auditor lain. Kertas kerja ini merupakan milik auditor atau kantor akuntan publik atau KAP, dan harus dijaga kerahasiaannya karena berisi informasi penting mengenai klien.
Kemudian mengenai bukti audit dan prosedur analitikal. Jadi bukti audit merupakan semua informasi yang digunakan oleh auditor untuk mendukung kesimpulan dan opini yang diberikan atas laporan keuangan perusahaan. Nah, setelah memperoleh bukti audit, seorang auditor harus mengambil keputusan mengenai apakah bukti audit itu sudah cukup atau belum. Nah, kecukupan ini berkaitan dengan jumlah bukti yang diperoleh, sedangkan ketepatan berkaitan dengan kualitas, relevansi, dan keandalan bukti tersebut. Nah, jika bukti yang diperoleh ini belum memadai, seorang auditor perlu melakukan prosedur audit tambahan. Nah, terdapat beberapa jenis bukti audit. Yang pertama, bukti fisik yang diperoleh melalui pemeriksaan langsung terhadap aset perusahaan seperti persediaan atau aset tetap. Kemudian ada bukti dokumenter yang berasal dari dokumen seperti faktur, kwitansi, dan kontrak. Kemudian bukti konfirmasi yang diperoleh dari pihak ketiga, contohnya konfirmasi saldo piutang kepada pelanggan. Nah, selain itu terdapat bukti observasi, kemudian bukti hasil wawancara, dan bukti perhitungan ulang yang dilakukan auditor untuk memastikan ketepatan perhitungan pada audit. Nah, salah satu teknik penting dalam audit yang adalah prosedur analitikal. Jadi prosedur ini dilakukan dengan membandingkan data keuangan antar periode, kemudian menghitung rasio keuangan, membandingkan hasil aktual dan anggaran, atau membandingkan kinerja perusahaan dengan standar industri. Nah, melalui prosedur analitikal ini, seorang auditor dapat menemukan penyimpangan atau perubahan yang tidak biasa, sehingga dapat menentukan area yang memerlukan pemeriksaan lebih mendalam atau lebih lanjutnya. Terima kasih. Nama saya Lutfi Hidayat dengan NPM akhir 374. Saya akan menjelaskan pertemuan 12 tentang studi kasus audit piutang. Konsep materials audit atau auditi materiality, yaitu memahami cara menerapkan batasan salah saji yang dapat ditoleransi mulai dari tingkat laporan keuangan, tingkat akun, hingga batas untuk koreksi jurnal entry. Tujuannya untuk mengetahui temuan selisih mana yang saja yang bersifat material dan memerlukan jurnal penyesuaian audit. Prosedur konfirmasi, yaitu prosedur konfirmasi piutang usaha mempelajari tentang teknis mengirimkan konfirmasi ke 18 pelanggan, merekap hasilnya, mengidentifikasi perbedaan saldo, serta menangani kondisi non-respon atau pelanggan yang tidak merespon membalas konfirmasi. Ada contohnya toko baru tidak menjawab. Yang kedua ada toko kode yang tidak menjawab. Ada toko emas yang tidak menjawab. Yang terakhir ada toko sebelah yang tidak menjawab. Prosedur audit alternatif, yaitu mempelajari tindakan yang harus dilakukan jika konfirmasi tidak dibalas, seperti pada toko baru, toko kode, dan lain-lain tersebut, yaitu melakukan vouching atau pemeriksaan ke dokumen pendukung, seperti invoice, dokumen pengiriman, dan menganalisa kasus toko sebelah yang sudah dinyatakan pilot sejak tahun 2022, namun belum dihapuskan atau dicadangkan oleh manajemen. Baik, selanjutnya lanjut ke pertemuan ke-13. Di pertemuan ke-13 ini membahas mengenai pokok-pokok dan hasil audit utang PT Tunas Unggul. Jadi di sini melakukan pengauditan di sektor utangnya. Nah, sebelum masuk ke prosedur, di sini perlu diingat bahwa perusahaan juga menetapkan adanya parameter materialitas, yaitu itu nanti dipakai untuk acuan selama pengujian berlangsung. Untuk basis materialitas berasal dari laba bersih 6 miliar, 6,16 miliar sekian,
lalu juga materialitas laporan keuangan atau PM sebesar 300,8 juta, lalu materialitas tingkat akun atau TE sebesar 225,6 juta rupiah, dan yang terakhir ada materialitas journal entry atau SJE sebesar 15 juta rupiah. Nah, parameter ini nanti jadi dasar untuk menentukan siapa saja supplier yang harus dikonfirmasi dan juga temuan mana yang perlu dikoreksi di jurnal koreksi. Lalu berlanjut di auditnya, dalam prosedur auditnya terdapat 4 prosedur di sini. Yaitu yang pertama kita melakukan prosedur konfirmasi utang yang pertama, yaitu untuk mengirimkan surat ke klien, yaitu di sini 13 supplier, karena saldo utang masing-masing supplier itu melebihi materialitas tingkat akunnya. Nah, dari hasilnya, dari 13 konfirmasi yang dikirim, 9 supplier itu ngerespons, tapi 4 yang lainnya itu tidak. Yaitu diantaranya 4 itu ada dealer Brightstone, Radial Distributor, PT Asa, dan juga 1 supplier lainnya. Nah, keempat supplier yang tidak merespon ini kemudian akan menjadi subjek prosedur alternatif. Lalu prosedur selanjutnya, prosedur yang kedua, yaitu BA rekonsiliasi. Nah, dari hasil konfirmasi yang masuk, di sini ditemukan 4 supplier yang memiliki selisih antara saldo buku klien dan saldo konfirmasi, yaitu YJ Distributor, supplier Siwon, PT Karet A, dan PT Baja Hitam. Nah, maka dari itu, di sini manajemen meminta penyusunan BAR atau berita acara rekonsiliasi guna menjelaskan penyebab masing-masing selisih. Nah, penjelasan lebih rinci atas keempat selisih ini akan dibahas di slide berikutnya. Nah, selanjutnya langkah yang ketiga atau prosedur yang ketiga adalah vouching tagihan. Prosedur ketiga ini dilakukan dengan memeriksa dokumen tagihan dari supplier yang belum dibayar oleh kliennya, khususnya untuk supplier yang tidak merespon konfirmasi, ada 4 tadi. Nah, dari hasil vouching di sini ditemukan adanya kesalahan input nominal pada JT Radial Distributor, yaitu tagihan dengan nomor bukti FDG strip 61/10 tertanggal 25 Desember 2024 yang tercatat sebesar 640 juta di buku klien. Padahal nilai yang benar menurut dokumen tagihan adalah 430 juta. Itu ada selisih sebesar 210 juta. Nah, selanjutnya prosedur yang keempat, yaitu subsequent payment, yaitu dilakukan pemeriksaan subsequent payment, yaitu penelusuran pembayaran klien kepada supplier setelah tanggal neraca. Nah, dalam hal ini pembayaran yang dilakukan di bulan Januari 2025 yang bertujuan untuk ngeverifikasi apakah nilai yang dibayarkan itu sesuai dengan saldo utang di 31 Desember 2024. Nah, di sini ditelusuri pembayaran dari 6 supplier, ada JT Radial Distributor, PT Karet A, supplier lama, dan lainnya. Nah, prosedur yang kelima yang terakhir adalah dengan mendokumentasikan seluruh prosedur dan temuan yang diperoleh secara lengkap dalam kertas kerja yang dikerjakan dari adanya kertas kerja G1 sampai G3.2 yang ada dilakukan jurnal koreksi. Ada 4 jurnal koreksi yang diusulkan atas temuan dari prosedur konfirmasi dan rekonsiliasi tadi. Sekarang kita masuk ke hasil auditnya. Juga akan menyinggung bagaimana kondisi utang di PT Tunas Unggul Sejahtera secara keseluruhannya. Nah, di sini adanya konfirmasi utang. Dari prosedur konfirmasi, hasil yang diperoleh ada 4 selisih tadi, yaitu YG Distributor, saldo buku kliennya itu 600 juta, tapi saldo konfirmasinya 800 juta, atau selisih 200 juta. Setelah rekonsiliasi, diketahui ada pembelian tanggal 1 Desember 2024 yang belum dicatat, akibat adanya pergantian staf akuntan. Nah, atas temuan ini diusulkan jurnal koreksi sebesar 200 juta dan mengkredit utang dagang. Kedua, ada supplier Siwon. Di saldo bukunya 650 juta rupiah, tapi konfirmasinya adalah 400 juta rupiah. Ada selisih 250 juta. Nah, ini tuh disebabkan karena adanya pencatatan ganda atas transaksi di tanggal 25 Desember 2024 yang diinput ulang keesokan harinya.
Maka diusulkan adanya jurnal koreksi juga dengan mendebit utang dan juga mengkredit pembelian sebesar 250 juta, yaitu mengurangi utangnya karena tadi kan pencatatannya ganda. Lalu ada PT Karet A yang ketiga. Di saldo bukunya itu 900 juta rupiah, sedangkan saat dikonfirmasi ada 1 miliar, dan selisih 100 juta rupiah. Ini disebabkan oleh miskom antara staf, terutama di transaksi 27 Desember 2024 yang seharusnya 500 juta, namun tercatat lebih rendah. Maka diusulkan jurnal koreksi dengan mendebit pembelian dan mengkredit utang, menambah utangnya. Lalu keempat, yaitu PT Baja Hitam. Di saldo bukunya adalah 1,2 miliar, sedangkan pas dikonfirmasi adalah 1,5 miliar, ada selisih 300 juta. Nah, selisih ini terjadi karena barang yang dikirim supplier pada 30 Desember 2024, namun baru diterima dan ditandatangani di LPB-nya di tanggal 2 Januari 2025. Nah, sesuai kebijakan akuntansi klien, maka diakui pembelian saat barang diterima gudang. Nah, utang ini seharusnya dicatat di 2024. Maka diusulkan adanya jurnal koreksi dengan mendebit pembelian dan mengkredit utang sebesar 300 juta. Nah, untuk supplier yang tidak merespon konfirmasi, kami melakukan prosedur alternatif berupa vouching dan subsequent payment. Nah, adanya temuan di sini untuk JT Radial Distributor tercatat 640 juta di buku klien, tapi dokumen tagihannya aslinya menunjukkan angka 430 juta. Adanya selisih 210 juta tadi itu terkonfirmasi dari subsequent payment-nya di 8 Januari 2025, di mana klien hanya membayar 430 juta sebenarnya untuk tagihan tersebut. Artinya nilai yang benar sebenarnya adalah 430 juta itu tadi. Nah, setelah seluruh jurnal koreksi diterapkan, pergerakan saldo utang dagang adalah sebagai berikut di sini. Saldo utang menurut buku klien sebelum penyesuaian adalah 9 miliar 962 juta 509.500 rupiah. Setelah diterapkan 4 jurnal koreksi dengan nilai neto sebesar 350 juta rupiah, maka saldo finalnya audited final balance-nya menjadi 10 miliar 312 juta 509.500 rupiah. Nah, selisih antara saldo audited dengan unadjusted adalah di sini 325 juta 670.895 rupiah, yang nilainya masih di bawah materialitas laporan keuangan atau PM-nya sebesar 300,8 juta. Yang di sini berarti secara individual memang melewati PM, namun setelah penyesuaian diterapkan saldo akhir sudah mencerminkan nilai yang wajar. Nah, di sini disampaikan adanya kesimpulan auditor. Berdasarkan seluruh prosedur yang dilaksanakan, konfirmasi utang, rekonsiliasi, vouching, sampai subsequent payment-nya, di sini disimpulkan ada 3 hal. Yang pertama, saldo utang dagang per 31 Desember 2024 sebenarnya itu sebesar 10 miliar 312 juta 509.500 rupiah telah disajikan secara wajar secara material setelah 4 jurnal penyesuaian ditetapkan. Yang kedua, seluruh temuan penyimpangan ini bersifat dapat dijelaskan dan telah dikonfirmasi manajemen melalui BAR, itu tadi, berita acara rekonsiliasi. Lalu yang ketiga, tidak terdapat indikasi kecurangan atau fraud. Seluruh selisih yang ditemukan bersumber dari kelemahan prosedur internal, yaitu pergantian staf, terus juga pencatatan ganda, miskomunikasi, dan masalah cut-off pengiriman barang.